Salam tabik bahasa semua. Kita dia tu benung medak berita Iban TVS pukul 11 pagi. Bergulai ngaku Mara Suji, kita terus ngagai isi berita. Rakyat bak sitak kunsi negeri Macan dilalau ngambil ke endak takut tau ke nangi bertucuk vaksin COVID-19. Kok kaban kunsi negeri Adun Mancan Alan Siden Gramong mada. Sidak endak ibu nangi nerima vaksin lalu dah ditetap ke selamat diguna serta nadai meri bekau ke endak mana. Ellen masuk ke jakunya lebuh datai ngulu program Malaysia Prihatin begulai ngau Sapit Menteri Pengerai 2 Dato' Aaron Ago Dagang bak Macan Ensanus. Nangkan kenya penolong pemesai perubat Klinik Pengerai Macan Audrey Manca Madahka semua pekerja bak kliniknya udah nerima dua dos vaksin COVID-19. Ia madahka vaksinnya nakak dia tu selamat lalu ulih nyaga perana ari sebarang penyakit ketau nganuk nyawa. Tujuh programnya diatur dikena merangsang rakyat datai ngeregister diri dalam program bertucuk vaksin serta meri penerang pemadu baru senentang COVID-19. Nangkan kenya Malaysia nak ke dia tu nade napik penanggul ba pengawak mungkus buta vaksin ti dikeluar ke Pfizer BioNTech tau ke laun dilanjung baka kenya di bak sekedak menua bukai. Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Adam Baba Madahka, nak dia tu semua bekal vaksin dianjung ke Malaysia nadai napi penanggul. Ia masuk ke jakunya lebuh nerang ke sentang isu nangguh nguna vaksin Pfizer bak Hong Kong enggau Macau, China. Tu berindik hari syarikatnya napi penanggul bak renggat mungkus sekedak botol vaksin. Perintah Hong Kong diripot ke nangguh nguna vaksinnya Siti ari cara berjejaga lalu pengawak bertucuk vaksin dekat ditangguh dulu sepemanjai pengawak tasat di Pejalaika. Berindik ngaunya kedua mengeri bak China nya madahka pemutusnya digagak sepengudah sidak nerima kangau telefon hari Fosun Serikat Pharmaceutical China ke nyadong vaksin Pfizer berkawal engau isunya. Semina ngena modal dagang RM100 aja. Pengempu kompeni dagang Gigit Rangup Sendirian Berhad. Dia tu udah mujur nyapai 1 juta ringgit dalam tempoh 5 tahun aja. Serikat tu megak dikelala enggau nama GRC. Terus komited berjalan ke mission nyadi platform nyungkap penatai permisi lebih lagi raban orang Hindu. Ketua Pembesar Eksekutif GRC Muhammad Syazwan Mustafa Madah, aktiviti dagang ke nyual produk biskut ngena jenama diri empu tik berpun ari pengerindu ia. Tambah megak ia nadai berciping dalam mantu orang dagang bukai tik nadai minta sebarang modal. Tajak napik pemar pengelekai gig penyakit COVID-19 bukan jadi penanggul dalam berjalai ke pengawak dagang serta ngangkat ke penatai permisi orang kebukai ke nyual produk GRC. Ia percaya anti semua rakyat Malaysia udah divaksin, peluang dagang dekat lebih besar ungkup semua orang. Bisnes juga dah membantu sebenarnya lebih 2,500 orang suri rumah seluruh Sarawak tu. Alhamdulillah. So situlah apa yang kami mampu lah waktu tu dengan untuk mewujudkan untuk membantu lebih kami suri rumah di luar waktu COVID, waktu pandemik pun kami orang dah sediakan sejak tu dengan ilmu-ilmu perniagaan. Bila berlakunya vaccination, orang semua dah sedar takut nak keluar lagi, so disialah waktu untuk dia meroket benar-benar. Nangkan kenya Ketua Pemesai Operasi GRC Afifah Muhammad. Bini ngagai Muhammad Syazwan madah bermacam perkara ditapik lebih agi bak sukut ngatur jam. Tajak pihak nyak ukai nyak penanggul alai GRC mansang maju serta terbilang di serata menua. Kami dok si pernah bekerja, kami dok si pernah bekerja dengan orang dan bisnes tu adalah benda yang kami dok polah dari awal kami orang kahwin lagi. Untuk berkembang, yes, dekat Semenanjung memang kami pun impian juga nak ada kilang kat Sinun. Tapi mun di Sarawak tu kami maunya ada di Kuching aja. Kami orang di Kuching tapi kami dapat supply ke Mukah, ke Miri, ke Sibu, ke Bintulu. Menteri Pemansang Orang Dagang Gau Pedagang Miet Gau Jelan Pemesai Sarawak, Datuk Naroden Majai sudah berjalan ngabas serta berjadi ke kilang Serikat Gigit Rangup Sendirian Berhad. Ia nyata muji pengawak serikatnya dalam ngemansang pengawak dagang tiulih nyungkak penatai permisi orang dagang ke bukai. Jadi bagi saya itu proof ya, bahawa e-commerce, e-dagang melalui platform adalah platform baru yang yang amat beri keuntungan kepada kita. Berlipat ganda kalau dibandingkan dengan cara lama lah. Cara yang digalak oleh kerajaan negeri supaya belia muda macam ni waktu mencebur diri dalam bidang perniagaan dan menggunakan cara moden. Berita bukai. Sarawak ngerikod ke 141 kes positif baru COVID-19 semaya hari 3. Kes sudah gerai ngau dikemenda ke pansut ahli hospital ianya 118 kes. Terjap pihak bisik sitik kluster baru diripot ke ianya kluster Cupak bak Pelilih Serian. Niteka penerang Komiti Mutar Kepenusah Ngenyit JPBN Sarawak. Kluster baru tu ngaul kluster komuniti bak Kampung Cupak, Siburan, bak Pelilih Serian. Indeks kes ngagai kluster tu ianya kes ke-11,561 ti ngaul siku induk peranak setempat ke berumur 27 tahun. Upis Pengerai Negeri Sarawak mada ke sitik kluster udah punas, ianya kluster Geronggang, Sibu, pengudah nadai ngerikut ke kes dalam tempoh 28 hari. Kelimpah harinya, pelilih terbeduk bertukar status hari kuning ke status jingga, nanggan kenyak pelilih Tanjung Manis bertukar status gagai jingga hari status kuning. Nangkan kenyak JPBS udah ngagak pemutus setuju ngemendahkan sektor ekonomi baka SPA refleksologi palan urut kaki engau palan karaoke dibuka baru berengkah 27 Mac tu. Pemutus tu diambil dikena mulai ke pemanah ekonomi lebih lagi sektor ekonomi di Sarawak. Berpelasar ke ngagai penerang JPBNS, permis tu mesti minta pemendar dari Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit sebedang muka permis sida. Kelimpah harinya, pekerja anggau pengemeran mesti berperesa pengerai RT-PCR dulu serta pemutus megak mesti negatif. Pengawak peresa ngagai permis dekat di pejalai kena tentu ke garis lalau standard atur pengawak SOP seruran dititiah semua. BC 54 ikut ditangkap Mayari 2 sepengudah ngereja mayuh macam penyalah ngelanggar standard atau pengawal SOP. Kementeri Kanan Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob Mada. Semua sidaknya di compound. Terang ya, sidak ditemu ngereja penyalah bakal nak nyediakan perengka kena ngerikut penerang pelangan bisik 21 ikut, nak nguna sengkabung mua 17 ikut, merakak negeri engau pelilih nadai pemenar 6 ikut, aktiviti bapalan pemerindang 5 ikut, nak ngemerat ke seraka fizikal 3 ikut serta ngelanggar atur kuarantin engau tamak ngagai kandandur atur nagang pemindah diterit ke nadai pemenar sama belak sikok. Nanggan kenyak Koyamada, agensi penerit atur mega udah nyidek 131 buah bot atau ke kapal bak kanan nur tasik menua nengah 8 aktiviti ngemata. Pengawaknya nyengkawum PDRM, Raban Sodadu Malaysia ATM, Agensi Penerit Atur Maritim Malaysia APMM, ngau Agensi Pengelikun Garis Antara Menua Malaysia ATSEM serta Agensi Pengelikun Bukai udah berjalan ke pengawak ngempang Jalai Alun. Perintah Negeri Sarawak udah berundia engau operator Serikat Penerbai Bilun ngambil ke nyedia penerbai khas untuk nembiak ke belajar di Sabah. Menteri Perengkah Pengangkut Negeri Sarawak Datuk Lee Kim Shin madah untuk berindia hari peminta nembiak Sarawak ke belajar bak negerinya. Sebab tu upis menterinya bisik nerima peminta hari nembiak Sarawak te belajar di Sabah minta nyedia ke penerbai bilun khas hari Kuching ke Kota Kinabalu engau hari Miri ke Kota Kinabalu. Nitih kengagai pemintanya perintah negeri udah berunding engau Malaysia Airlines, Air Asia, Malindo Air engau Maswing sentang pengawak dekat ngatur penerbai khas ngagai palannya dikena nangkup guna peminta nembiak Sarawak. Nembiak mega dipinta nanya terus ngagai serikat bilun nyemak dekat beli tiket bilun sida. Tok ngambil ke serikat bilun ulih ngengkah ke nembiak tok dalam penerbai bilun khas. Li mega ngarap nengah cara tok ulih mantuk nembiak pulai baru ke kampus serta nerus ke pelajar sida bak semester baru kena 5 April tok. Maya ke dia tu Perintah Negeri Sarawak dekat ngurang ke penyampau penerbai bilun tegal gaya pengelekai COVID-19 tek semina penerbai bilun ke udah dikemdar ajak tahu masuk. Nak tu dulu berita Iban TVS seruran nyaga pengelikun diri lalu bersahut kita naga pengelekai COVID-19. Aku Mara Suji mada ke diri mupo dulu. Terima kasih.